Nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus dua thiab yom. No kuv kuj yuav rov qab los ua daim clip uas tus poj niam na yom, ua cev khaub ncaws poj niam seb ua li cas no na yom. Daim tas los no kuv kuj ua tus txiv neej lawm no ces daim no kuv ua tus poj niam hais tias peb yuav ua li cas thiaj tau cev khaub ncaws poj niam es tau daim tiab li ntawd thiab no na yom. Thaum pawj los li no lawm na, tau tus neeg poj niam li no lawm no na yom, ces peb mus nkag rau qhov no. Qhov no mas yog ntawm lub uas translator lub uas ua neeg na, ces nej los mus pawj lub no los na yom, ces nej mus nkag rau qhov no ces uas peb los mus ua tus neeg ua ntej yom, peb mus ua tus neeg poj niam ua ntej na. Ces peb rub thaj no, tus thaj no mas yog thaj tus thim os. Peb rub thaj tus thim no rau tus neeg no kom nws ua tus thim zoo peb thiaj coj mus ua khaub ncaws laib zoo no na yom. Ces thaum peb rub tau tus neeg zoo, ua thaj tus thim no los tso rau qhov no na, thaj tus thim no mas nej nkag rau lub no yom, ces nws los muab ntawm no mus xwb na, ces nws yooj yim xwb. Ces ua cev khaub ncaws poj niam no ces peb muab cov khaub ncaws no lwv tawm thiab yom. Cov khaub ncaws me aiv no peb tsis au, peb tsis au, peb au tus neeg liab qab no. Ces thaum tau li no lawm no na yom, es nej yuav au ua ntsej muag los tau yom, ntsej muag mas kuv twb qhia ua daim clip thib ib uas ua tus txiv neej lawm no yom. Ces ua ntsej muag los ua ib yam nkaus li tus txiv neej ua xwb na yom. Ces qhov no kuv yuav tsis qhia lawm rau qhov tias tsam ntev ntev no na. Ces kuv cia ua kiag tus neeg poj niam li no xwb no na. Ces thaum tau li no lawm ces peb xev tus neeg tawm tso yom. Xev ces peb mus rau import no na, import no ces nkag los rau OBJ dua yom, OBJ mus rau kab hauv qab no, kab no dua na. Ces tau li no los mus xev OK no yom, seb nej npas thwm nyob rau qhov twg, npas thwm rau desktop os. Desktop ces tau desktop no na, ces ntaus npe poj niam no los tau yom, poj niam. Ces xev yom. Thaum xev tau lawm no ces saib laib daim faib poj niam rau qhov no na, daim faib no yom. Qhov no yog qhov peb xev tawm hauv lub translator los. Ces no peb mus pawj lub Marvel na, peb mus pawj lub Marvel, lub no yog lub txiav txiav khaub ncaws no yom. Ces peb mus add uas daim faib peb xev ntawd los yom, nkag faib qhov no ces mus add qhov no, avatar no na. Poj niam no ne yom, no yog nab desktop los ces peb add tus faib no los, open los yom. Qhab naj qhov no los ib yam li qub na, teeb ua centimeter li no peb thiaj ua tau na. Ces OK. Thaum zoo li no lawm ces peb los mus txiav cev khaub ncaws yom. Qhov no yog xoom dis, tom no yog xam dis dua thiab, zoo li qub. Ces tej no peb txiav cev khaub ncaws poj niam no ces peb los mus xub ua daim tiab ua ntej yom. Daim tiab no ces nej cia li los saib cov kheej mws no na. Ces nej mus tiv lub kheej mws kheej kheej no yom. Thaum tiv tau li no lawm no ces nej los mus kov tus sheet no yom, tus sheet no nyob rau ntawm ua daim keyboard na. Kov tus sheet no nej khij nws thiaj li lub kheej na. Ces seb nej nyiam daim tiab, nej pab mam li no ua ntej seb nws puas zoo li yom. Tso plhuav li no. Laib li no lawm no ces nej los nkag rau qhov kheej mws no, kheej mws tus E no na yom, tus no tas li na, tus no mas nws thiaj nyaib laib mus nyaib laib los. Yog no yog daim tiab no yom, nej saib tom xam dis nws tawm daim tiab los li no thiab. Ces nej tsuas muab swb no kom ncaj tus neeg qub thiab yom. Swb kom ncaj tus neeg ua li qub xwb na. Ces nej los mus vas no ces nej muab qhov no rub li no yom, rub li qhov kuv kho na yom, nws ua raws kuv qab li no xwb. Kuv tsis nyuaj thiab na yom, yog tus neeg poj niam na. No ces nej tsom kom nej kho kom ncaj lub nrab yom. Tsis ncaj lub nrab ces nej kho kom ncaj lub nrab, thiab kho kom nws ua tiaj tiaj tus tus zoo nkauj. Qhov no mas nej thaj nas thau qhov los nej thau qhov yom, nej tsis thau qhov los nej cia li ua ib yam kuv ua no los tau. Muaj ib co lawv qhia hais tias kom nej mus ua lub qhov tho rau tus neeg lub qhov no na yom. Nej mus tho lub qhov no, tab sis mas kuv ua mas kuv npav yooj yim xwb na, ces kuv tsis tho qhov li os. Cia li ua kiag no ces tso plhuav rau nws hnav yuav yooj yim no yom, tho qhov mas nws tseem nyuaj. Ua no los nws hnav tau ib yam nkaus na. No ces nej cia li space bar los yog tias nej cia li nyem lub no na yom. Nej saib, nyem, ces nws hnav kiag no, ces nws tsis tas tho qhov los yeej laib thiab na yom. Ho tho qhov los yeej laib thiab. Nej saib daim tiab no mas tog tom no ntev zog na, ces rov qab control Z rau yom. Control Z rau ces tiv rau rov qab swb no kom ncaj yom. Space bar dua rau. Nej ntsia haum lauj los yog nej nyiam lauj no yom, ces tau na, daim tiab mas nws ua yooj yim no. Ces thaum tau lawm no ces nej los mus muab lub no txav tawm yom, lub no txav rau hauv qab no peb thiaj pom kev ua lub tsho. Qhov no ces tau daim tiab li no, ces lub tsho ces peb los mus txiav yom. Kuv yuav txiav yooj yim ua ntej. Txiav yooj yim phwj peb kawm xwb na yom. Tsho mas nej txiav cas los tau. Txiav li no lawm, thaum tau li no lawm no ces nej los tiv lub kheej mws no dua na. Tiv kheej mws no dua ces nej los copy kiag xwb yom. Control C, Control V, tso plhuav sab tom no. Ces nej muab qhov no nyaib los kom ncaj ncaj tus neeg no dua yom. Ces nej nco ntsoov thaum li no mas sab no mas yog sab puab cov nqaij lawm. Ces nej los mus nyem Control J yom, kom nws pauv li no. Los yog tias nej mus khij ncaj ncaj qhov no nej mus rau Control J no na yom, nws sab no pauv li no na yom, ces nej thiaj li yog tha ib xim thiaj li haum rau na. Sib tuaj sab no dua na, kho kom ncaj ncaj. Sab no kuj ib yam thiab yom. Ces los ntxiv rau xwb, tab sis mas muab nws rub kom ze zog na, rub kom ze zog thiaj li hnav tau zoo na. Yog daim khij qub yom, yog tias nej rub deb deb no ces nws yuav hnav tsis zoo thiab no na. Nej rub kom ze li no ces ntxiv. Ntxiv no ces nej rov qab los rau qhov qub no dua thiab yom, lub kheej mws ntxiv no dua. Rub kom ze nej pom yom. Nws ua ib cus no qhov no, ib cus qhov no yom, thiab nej tau cus twg los tau. Cus no rau qhov no. Cus no rau tim no yom. Qhov no kuj ib yam thiab. Cus no rau cus no, cus no rau cus no. No mas peb ntxiv ib sab peb yeej laib dua lub ob sab os cov no na. Ces sab tom no, yog tias peb copy ib yam li ib mas laib ob sab yom, tab sis qhov no peb tsis copy, peb cia li ua sab no rau sab nraud no ces nws tsis laib thiab yom. Cus no rau cus no, cus no rau cus no yom. Kev txiav khaub ncaws no mas yog thaum yus tsis paub txiav no mas kuj txiav nyuaj kawg thiab na. Tsis yooj yim thiab. Tab sis thaum yog yus txawj txiav no ces nws yooj yim rau yus xwb yom. Thaum tau li no lawm no ces muab rub kom deb zog no. Ces nej nco ntsoov yom, yog tias thaum tau li no ces nej los mus tiv kheej mus no nej select li no na, select kom du lug tau du lug li no ces nej los muab ib nyuag rub zog kom nws siab saum toj no na yom. Es thaum nej muab nws kho hnav los mus lub tsho poob los thiaj ncaj na. Li poob los thiaj li haum nkaus no yom, tias nej tso qis ces nws kuj tsis laib thiab. Ces khaub ncaws ces poj niam ces kuj txiav li no yooj yim thiab yom, ces los mus ua daim sev rau. Qhov no mas peb xam maj rub tau qhov no kom nws hnav siab zog tau na. Ces peb mam kho yom. Hnav xo xo pom nej nyiam yom. Cia hnav xo ces nej cia xo xwb. Ces los rau tom xoom di no yom, rov qab los teb daim sev. Daim sev no ces teb yooj yooj yim ua ntej xwb yom. Pab mam no yom. Tau li no ces nej los mus txiav ntxiv thiab yom. Txiav mas lub kheej mws txiav mas yog lub no. Nej los taum rau lub no ces nej los txiav daim sev, phwj tias peb yuav tha xim kom zoo nkauj rau hauv no yom. Ces tiv qhov no, tiv kheej mws no ces nej los taum ncaj ncaj rau qhov qub no, ncaj ncaj lub qe qaum no yom, ces nej mus khij khuam no no ces nej mus qha xiv no, txiav thiab ntxiv tib si no na yom. Tau li no lawm no ces Peb los mus ev xim na yom, xim no mas nej ev ntawm no los tau na. Tau qhov no yom. Ev xim xiav no xav. Ok. Xim xiav los xim liab ntxiv thiab yom, peb ev li ob xim. Yog nej tsis nyiam xim no no ces nej xa maj mus rub xim tom uas Google los nej rub ua paj ntaub los na yom. Rub ua cov duab paj ntaub los li no na. Li qhov kuv rub los li no na. Ces nej cia li rub paj ntaub coj mus tso plhuav li no rau qhov no na ces yeej laib yam nkaus. Yog nej ho toob kas cov ua paj ntaub no yom, seb nej nyiam li cas rub tso rau tid kom tag. Tua tawm. Nej tha xim no ces nej tsuas los tha txiav sab tes tsho los tau ib yam nkaus na, peb txiav sab tes tsho tas tso yom. Ob teg nrawm nrawm na, tim qhov no na, tau qhov no yom. Ces los mus cut and sew dua thiab, cut and sew, tes tsho na. Sab tom no los txiav ib yam nkaus thiab. Tso kom ncaj ncaj yom. Ob teg nrawm nrawm, cut and sew. Li no, txiav sab tom no tib si, tau txiav tag nrho na. Sab no kuj txiav ib yam nkaus yom. Cut and sew. Ok, tau li no lawm no ces tha xim rau yom, lub tes tsho seb nej ua lub tsho xiav xiav os, seb nej ua lub tsho dub dub yom. Lub tsho xiav xiav os, yog tias ua daim sev no liab liab os, qhov no daj daj os. Tab sis qhov no mas nej yuav tau kho, kho rau hnav na, daim sev na. Ces thaum nej txiav tau li no tha xim no lawm no ces nej mus teb ua daim tom pob tw no yom, daim sev no mas nws tshuav daim tom pob tw thiab. Daim pob tw ces teb rau qhov no los laib yom. Nej mus tiv rau qhov no ces nej cia li mus khij kiag no, khij kiag no daim pob tw na. Yooj yim no yom, tso plhuav li no, tha xim rau. Ces nco ntsoov qhov no mas yog thaum nej tha xim no mas qhov no yog qhov puab qhov nqaij na. Qhov no yog qhov puab qhov nqaij ces nej yuav nco ntsoov uas control J na yom, control J kom nws pauv. Sab no sab puab nqaij lawm ho sab no mas tha tsis laib xim rau lawm no ces nej control J kom nws pauv li no yom. No kuj yam thiab. Rub kom ncaj no yom. Qhov no mas yog thaum nej tho no mas tej thaum nej rub tsis laib li no ces nej rov control Z yom. Control Z, nej los mus tiv lub kheej no na es nej los mus tiv kom kua rau daim sev no na yom, nej mus rub pais thiaj laib na. No ces ntxiv ib yam rau, ntxiv phab no rau qhov no. Sab no ib yam, ntxiv qhov no rau qhov no yom. Ces nej muab hnav. Nej saib puas zoo nkauj yom. Nej hais tias thaum zoo li no lawm es nej hais tias daim sev no nej nyiam luv no ces ua li no, yog nej saib daim sev no luv dhau tsis haum no ces nej los mus kho daim sev no dua thiab. Kev kho no ces nej cia li los tiv lub kheej mws thib ob no na, lub thib ib no yog lub uas peb tiv tiv, lub thib ob no na yom. Tiv lub no ces nej cia li mus kho daim sev toj, rub li no rau hauv qab no, ces daim sev yuav ntev na. Nej pom tias tom 3D ces nws txav yom. Rub li no xwb, yooj yim no xwb. Ces qhov no ces nej mam li pas yom, nej pas seb nej nyiam li cas, nej nyiam daim sev zoo li cas na yom. Qhov no mas nws muaj ob qho yom, peb yuav tau pas qhov qab no thiab na. Qhov tias qhov no peb tsis tau txog qhov no nws tsis zoo nkauj thiab. Ces kho nyuab zog tab sis peb yuav tau ua siab ntev kho yom. Ces qhov no ces yog qhov kho uas daim sev yog tias nej nyiam kom ntev na yom. Qhov no mas nws tseem tho qhov li no ces nej mam li kho los tau yam nkaus yom. Nej los mus space bar rau los yog tias nej tiv qhov no rau, khau hnav no rau, ces qhov no yog tho qhov no, nej mam muab rub rau kom nws zoo nkauj xwb yom. Rub no ces nws tsis pom thiab na. Ces khaub ncaws poj niam mas ua li no xwb, yooj yim xwb. Ces yog qhov no poj niam yog tias nej tsis nyiam qhov no los tau, nej nyiam no ces nej tsis xev no mus na. Nej xav txiav txoj kab xub ntiag no los txiav ib yam li txiv neej txiav xwb yom, nej tsis txiav, txiav kiag qhov no rau hauv no los tau xwb na. Piv xam yog tias kuv xav txiav ntawm xub ntiag no na, tim kheej mus no kuv txiav no ua peb ceg no xwb yom, ib ob peb, ua lub hu ua xij liaj rau qhov no kom zoo nkauj no yom. Coj tej ntawm no, qha pencil. Ces tau no ces peb tha xim kom nws zoo nkauj rau qhov no yom. Ces nej pom xam di tom no nws txiav li no. Ces space bar rau. Ces qhov no yog qhov kuv txiav ua tus yam rau peb saib na yom. Yog nej nyiam txiav kom zoo nkauj rau no los nej mam txiav nej xwb na, nej mam kho nej. Tha xim rau sab tes tsho thiab yom, sab tes tsho peb tsis tau tha. Daim tiab ces nyob ntawm nej nyiam yom, nej nyiam ua tiab dawb ces nej cia li no, nej nyiam ua tiab txaij los nej cia li mus tha xim rau thiab. No xwb na, ces laib daim tiab txaij txaij lawm. Tab sis mas daim tiab no yog peb twb muab qhov no plaws no tha txaij txaij no ces peb mus tha qhov no ua liab liab yom, thiab peb mus kho qhov no kom zoo, puas tas peb mus kho ces peb ua yuam kev rau qhov no yom. Li cub no laib na yom. Control Z rau yom. Tiv qhov no mus thiaj kho laib yom. Rub qhov no kom qis. Rub qhov no kom sib luag txog qhov no. No ces nej mam li space bar rau. Ces tam no laib zoo nkauj na yom, ces nej kho daim tiab rau, kho kom nws txhob khaub hlab na yom. Vim tias nws tseem khaub hlab, nej rub no tau, nej rub daim shape no los npog tau yom na. Rub qhov nej nyiam yom. Qhov twg tseem khaub hlab ces nej kho kom txhob khaub hlab rau. Thaum laib li no nej nyiam lawm no ces nej xev ces xev yam xev tus txiv neej dua thiab thiab yom. Tiv qhov kheej mws no dua na, yog tha xim laj du lug li no rau na. Ces nej xev tawm xwb yom. File, export qhov no na, ces OBJ select qhov no yom. So npe H. Ces qhov no ces nej tsis kov li os, yog tias nej teeb laib yom, qhov no ua xas tis na yom, ces nej los mus OK rau. Thaum tau li no lawm no ces peb los nkag tau tom tus neeg qub na yom. Ces peb muab cev khaub ncaws ua tau peb txiav tau rau nws hnav na, ces los rau qhov create no na yom, ces los rau accessories no. Ces los rau qhov no na, qhov faib ua tau peb txiav yog qhov no yom, peb tus head no, open los. Ces dhau daws tus neeg no lawm, ces peb yog nij cev khaub ncaws no nrog tus neeg kom thaum peb coj mus tso tom lub icon es kom nws txhob txav rau ub rau no na yom. Ces peb nkag rau qhov no na, nkag rau saib sab tim no na yom, nws tawm los xu qhov no los rau peb khij no los rau qab no ntawm ob lub tsho no nej tau qhov no. Tawm los ces nej mus lwaj cov no seb nej cev ris tsho yog ris tsho dab tsi na yom, yog sab khau yog tias ris tsho uas kuv cev yog cev uas muaj thaj tiab thaj tsho ces tau qhov no na, ces apply no. Ces qhov tawm yom, laib xwb no yom, ces nej xev cev khaub ncaws cia ib yam qub xwb. Khaub ncaws ces nej los qhov no, ces mus rau custom no na, custom no thiaj yog qhov peb xev cia yom. Ces los mus rau ntawm cov khaub ncaws poj niam no tau yom. Khaub ncaws poj niam kuv xev ntau ntau zog no na. Ces nej los tiv tus kheej meem npuaj no, kheej meem npuaj no yom, ces nws xev cia lawm. Ces qhov no yog qhov xev cev khaub ncaws poj niam yom. Ces tos kom qhov no khiav kom ntau 100 ces laib na. Ces laib qhov no yom, ces nej xes khaub ncaws poj niam nej phim lej rau hauv no laib, kuv phim nws ua thim ib no, no kom nws txhob sib xa laj zog rau cov hauv thiaj npas thwm laib yom. Ces cev khaub ncaws peb nyuam qhuav txiav yog cev no na. Ces yog nej xav xes tus neeg li no, ces nej cia xes tom no yom, nej cia mus nkag qhov no, nkag folder no ces los mus rau qhov avatar no los tau, nej nkag qhov no los tau na, nkag qhov no. Ces los mus rau xes rau qhov custom no yom, qhov tom no mas yog lawv cov lawm, tab sis tom no yog cov yus xes na. Ces poj niam nyob qhov no yom, ces nej los xes rau qhov no los tau ib yam nkaus na, nej xes tus neeg no rau qhov no, tab sis tus neeg no mas yog tus kuv tsis tau kho ces kuv tsis xes, kuv tsis au vim kuv au cev khaub ncaws no na yom. Yog cov neeg no ces koj xes ces nej coj los mem npuaj qhov no na, ces tus neeg no nyob rau hauv no li os. Ces tau li no xwb na yom. Ho plaub hau ub no ces nej mam li coj los rho, nej nkag rau cov plaub hau no ces nej mam li mus saib seb plaub hau xoo twg xoo nej siv tau ces nej mam li kho rau na yom. Rub kiag los tso plhuav no ces nws yeej ntoo nws cov plaub hau rau na. No xwb, yooj yooj yim xwb, ces no ces nej cia xa mus rau tom lub icon yom. Ces coj mus ua neem ua tom xwb, yooj yooj yim li no xwb. Ces kis no ces kuv tsuas qhia peb ua cev khaub ncaws poj niam los tso tseg li no na.